Hello, everybody. Good afternoon, everyone. I just came back from school. I don show, I don show, I don show. I don arrive. I just dey come so. Good afternoon, na good afternoon. Guten Tag, todos. Wie geht es Ihnen? My lovers! Oh, God. Una support me by sharing this video. Una share, una share. Eh? Una share. Una share. Una good afternoon, everybody. Good afternoon. Share if you can. Share if you can. Oh, share. If you can, share me out. Una dey support me. I no go here come insult anybody. Una know say I no dey do saga. Where truth dey, right? We need to dey talk put. You understand? Because this social media, sometimes if you ignore them, they go feel say maybe you dey fear them. We no dey fear anybody, oh. And the rest, we dey fear people. Me, I no see anybody for this social media. No, now. Ni mo error, eh? Who me dey fear? No dey this media, oh, error. You know, they never see, they never born anybody wey me go fear sef. Fear you for wetin? Say you wan talk, wetin, I where your nene. When they don already know you for talkative. And you see dey fear, say I go fear you, say you wan talk to me. Wetin you wan talk about me? You wan call me ashawo, na abi, I agree. Na abi, Adina. No, now, you too, you be ashawo. We be ashawo, all of us. So if you know say na only person wey be ashawo, ashawo na go. Na who no be ashawo na go talk to me. You understand? So this message is for OK family. Please share me out. Okay, if you want to agbe. Oh, what to agbe? 'Cause this thing wey they do so, e still affect me. E affect me. I carry that video. Good afternoon, my love. I get many love. All my lovers. Na my breast una come dey come dey look, oh. Una no dey share my video. After una don use my data stay come. Una go. No, now. I will let you, oh. I want guy. One guy, man. Share it for me. Yes. Share it for me. Share it for me. Share it for me. Support your girl. Share this video. Share this video. Share this video. Share this video. Share, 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 share. Oh, share. Oh, share, Papa. Go work. I know you are na only working class people na dey watch me here. You get work now, watch me. Me wey me I go dey work. You lazy you to dey watch me, mumu. I go blame una. I don first talk am. Na we be the men these days. Why I no work? I just dey come for school. Wear my school bag, mumu. I don go do my own, come back. You dey pass all live video presenters. Dey waka. You dey tell me I go work. Lazy youth. Why you not tell me I go work? I don go do my own, come. You dey watch. You dey, na work you dey, dey watch me so. Iyare. Message to OK family. Too much of everything is bad. You know, so wa bok your way. Ok your way. Wetin reach una hand, you go turn to another thing. Share this video, they call you, they talk, say go work. Wetin dey pass here, go work. Wetin dey pass here, no be work. If very soon, now you go tell Cora, make go find work, then you na gbu eh. Na woman dey work, abi na man dey work. Man dey watch me, say make me go work. Why you, you when you dey work, you live pass me. Idiot, na to work. Go tell those newcomer for abroad. Me, I wan work to build my paper. No be to work to do anything. I be lazy youth. You know that one. We all of us, we be lazy youth. Message to OK family. Not for insult, na for good. Too much of everything is bad. Because even the copyright, I collect am. People when you go support am, na people like her, na go support am for the evil. It's very bad. Content wey you no get. Mona no call me, oh. Nobody should call me. Mona no call me. Mona no get business. Yes. Okay, family. Mona not call me. Some idiot, lazy youth. Go see they call me say, "I like you, I like your station." You ain't no get life. Mona look here, oh. Na weekend dey come, so from tomorrow now, I dey house. Oh God, mona avoid me. Mona avoid me, oh. I avoid him, eh? I be exhibit A. So this message, you see, I say people wey say they get level. I agree me go on. Na indirect. I agree me go on direct because when I give a try. Wa gu me gwa internet because I go me ne gwa. Wa gu me gu you wa me ne. In your parent wa ta no gbe me gbe tele na. Nothing. I don't, me, I get a war, I get time. I don't live, I get life. That one you don't get life. I don't call someone for my inbox, Nana. So I'm gonna share this video. May we deliver this message for OK family. OK family, come. People they support you. Some people they support. Some come, I'm gonna come this media. Some people, our Nigerian speak bloggers, presenters. No, because if that one person cry, come out. Wait me, I maintain my own. I know say that hair when I take go school. I never dress am. I don't even dress am. I already I take go school. I slept off. So, more I know they use hatred. I know say na that one be our problem for this social media. More I know they use hatred, take dey judge matter. Oh. Something no good, something no good. Okay? Because when I carry Korah video to wish her congratulations, say he buy car. I don't know, give me copyright. I don't even check the email. 'Cause not be all email I dey check. I was surprised say they say na OK family now they give copyright. For what reason? What reason? 'Cause even the copyright they give me. Why you give me copyright for Show Proud Mom? You give me copyright. Say auto waiting. Auto say now you get the content. No be only you want they do am. Monica see they do am. I know say me I no dey fear to do the fuck nyash. Una give me love and like. Good afternoon, guys. Good afternoon, Olokura Nenemi. Good afternoon, everybody. She still dey do am because one of my friends still call me yesterday. Say e get one video where she carry big man wife claim am, whether na fake or na real. I don't know. If na una dey do am, una stop am. You won't love, you don't love una, go love una. Area ore mommy jore. She no dey see money again. She no dey chop. She no dey live. You want know how many video? Quirita that they carry a video. All those, although now some people now they go now if you know say they no dey carry your video, you dey claim say they give you copyright. You cry blood because I'm not where. Yes, now don't be all those ones I dey fight for. I'm talking to myself because for me, my video is allowed to carry. Una wey you know they carry, wey they know they let you go. If they carry una own, una go dey shout, they give reports. E good as they, if they claim una own, no problem. 'Cause na stinginess, na me count am. Stinginess. Monica, they no dey gree me, she no dey gree me they carry her video. Lolo, they, she no dey gree me they carry her video, but I see her video where she do the complain say they give her copyrights. That one, me, I not dey against that. I dey against that one. You don't need to complain because we're going to where. Una, if una no agree me they carry una own, una no allow people. Some people they carry, I know say that people you give permission, then they carry your own. You understand? You know they agree. Monica no dey agree. Monica not supposed to give copyright for video where you not be your own. Okay, family, they know they complain, say they carry her own. I don't know whether she don't put copyright for her video. Before, when I, before, video where Kete can or let me we were, give me copyrights, give me strike. Una own na copyright that they give, even good. What of the devils when they give copyright? Avazin. When they give copyright. Not be all those ones. When they give strike, not be you work, work pass. You, when you get page, you get YouTube. You know as strike be, say they affect channel. Person carry your video, you go see Sadoka. They carry Sadoka video, he come out make public announcements. Yes, now they think they know people when you get good hearts. Not be you now when you get devil hearts. Copyright is better than strike. Yes, copyright is better than strike. Now you know what for me. If I see copyright of my video, not be me go work for you. I go delete am. Me una know where. Yes, I go delete am. It's better to give copyright to give strike, but not be video where you not get. Not be video where you not get. Video no man. Not be video where you not be your own, now you give copyright. Okay, family, you not get rights to give anybody copyright. 'Cause I don't know whether now you still give me copyright for Show Proud Mom video. When I carry Korah video, I still get copyright. But I hear say Korah, I hear am for Lolo Matt say Korah not get copyright. Any copyright. Why una dey give copyright for video wey not be now? Not be only you want. Monica dey do am. Also, because a lot of people they complain to me say they carry one video, they say big man wife put copyright a big strike. It's very bad. Yeah, we know you go mogo Maria, una know as e dey be to grow page and to grow YouTube. If person carry on a video for una to give strike, mona, you better mona give copyright than to give strike. The copyright, I beg, I go delete am. E better pass to give strike. Una dey get heart. Who dey do am now? Una dey do am. But okay, family. If now you give me copyright for that video. I just, since people dey watch the video, at least followers go follow the video. Na make me not delete am. And that page wey I put am, thank God say they never monetize am. Yes. Na make any video wey I carry, wey e no be my own, I dey test am for page wey they never monetize. 'Cause me, Toto no dey work for Toto. Toto no dey work for Toto. Yes. Make una no dey claim wetin no be una own, waju sere. No be una start am. Una own, una tire am, una no dey gree make person carry am. If person carry una own talk put, una go give strike report. Only una picture, who was soldier. Una no get right to tell person, to give person copyright or strike for video wey e no be una own. Oh, it's against the law. Na una make dey give food to orphanage people for Nigeria. They go create orphanage. They go dey give food. Please, una dey give my video thumbs, love and like. Well, okay, family put copyright in all our videos. Me, I no know. That time she no give me. That time they carry her video for YouTube. I no get copyright. Where she, although maybe na her content for the video, live video, she no get copyright put. I no dey carry. Me, I no fit go carry person content. I no dey carry content. Nobody should carry my content, carry my video like this kind one now. You are free. My content, I go even do am now. I go even do am because I see the link. Una think say, and una wey dey call me illiterate, I no be illiterate o. Illiterate. I know how to do it. I be follow the process. The link wey they say make I put, I no understand am. I put copyright for my content. You understand? Make una no carry my content. Make una carry my video. Because content, anyhow you do am, in the next 5 years, people still dey watch am. All those live video, now people no dey watch in the next 5 years like that. Unless say dem wan use am take saga you, dem go find am carry come out. My content, make una no dey carry my content. I go put copyright. If I get time, I no dey carry person content. I dey carry person video. So una no dey let person dey carry una own. Make una no dey cry for person own. Okay, Jamila, yes, you no dey gree make the person carry your content. Okay, now understand. If you put copyright for all our content, that means, based on say Cora own na short video wey she carry, na still na make the copyright dey follow am. But yeah, I saw say no be your own, you go remove copyright. No be your video. Video wey una own, e no be una own. Please, I no come insult you. I dey see where people dey talk to you bad. Make una dey use sense take dey also dey also. Please. Make una no dey put video. No be only you one o. Monica dey do am also. Wala o. Make una no dey claim people video. Make una no dey claim video, people content, because una own, una no dey like. Why okay go dey put copyright for Cora video? If I no know, okay, why you put copyright for Cora video? Why? Na your content. Is it your content? You no get right to put copyright. To even claim wetin no be your own, it's against the law. Why you claim maybe no go wa like you go gbe? Na too like money upon una go dey flash. We wey be single mother, we still dey let people dey carry our video. Yes. After they don, una don let people carry una video to promote una. After una don grow small, una say, "No carry my video, no carry my video." Una forget say na those people promote una. Awe ketan. Stingy people. Like ya mo una put copyright for una own. Another person here wey people take dey manage, dey grow page. Why we dey copyright each other? Wetin dey worry una? Na una sincere. Una go, no be only you one o. A lot of people dey do am for this social media. Wetin no be their own, dem dey claim am. Monica still dey do am. They give copyright. They give strike to video wey no be your own. No be one person I come talk to here o. I know say una no dey like truth. Why like a matter? Una no dey like truth. Una no dey put copyright. In fact, wetin no be una own, why you dey boyo? Or one no? Na for una? No now. No be una property. So which right una get? Which right una get to put strike or copyright for person video? The right in one. And you know anything wey you don reach una hand, you go talk to another person, another thing. How much dem dey pay for the YouTube? Fine, say you don get 1 million followers. Go see you get 5 million followers, you dey carry her content and you put copyright for your own. Uriye your where? You put for your own. You put for your own. You put copyright for your own. But you dey carry person own. It's bad. It's bad. Una no dey stingy. Yes, if Korah put copyright for her video, as people use her video, take a lot of people use her video, she and Justin to grow during the saga and the relationship went wrong. She for make trillion, not be million. She for make am. She for even make am through you because you carry for her content. But now, not be your content. You dey put copyright for what reason? Who give you that audacity? For what? Na your sister. Na even though una come for the same place, she no send anybody message. Una dey understand? Like all those people wey a lot of people dey fight for, dey fight for person. Dem no send una message. Na make I no dey interfere for wetin no concern me. Na wetin I know now dey talk about, because dem no send me message. If dem wan settle tomorrow, dem no use me go take permission from my hands. So una can waka gbegbu wa for all I care. Una fit take una life. I don't care. I no get why I dey fight for. If you offend me, I fight for myself. Yes, I can gbelegbu wa o. I no get why I dey fight for. When the journey was smooth, I was not there. Yes, I wasn't there. So I beg o. Una wey dey claim wetin una no get another man property. OKH family. I no come insult you. Please stop taking what is not for you. Go remove that copyright. You give me two. Korah video when e dey my Osho Proud Mom, dem say Korah no get copyright. Go remove am for my Osho Proud Mom. That church video wey I carry na 1 minute video. You put copyright. Go and remove it. Na congratulations I use am take wish am. Yes. If dem use picture take give una congratulation. Once una get problem, una go dey put strike for page wey una no build. If person carry una video, dem no favor una. Una go dey shout, "No carry my video, no carry my video." But una person, una take dey grow una page. Awori your na your hair. Una only know una own. Una no dey consider people. Na una mate dey make sacrifice for people to grow. Oh, una wey just still grow, una no dey gree make dem carry una own. Mommy Ijore wey be cheerful giver. Go see am, na make God dey bless her double double. Anything wey she be, e good say e no even correct. 'Cause through that name sef, she fit even put strike. 'Cause this person, you don tey wey you come dey, na you dey always dey give me, na Ogun go kill your mama, Ogun gbiju e. Posh, posh, Ogun must kill your mama. Ogun must gbiju e. Thank God say no be content I do, 'cause it's against the rule for content. You don tey wey I dey find you, na push, push you come. Obi ashawo, those ashawo pikin wey inherit ashawo for their mama hand. I no know wetin be una problem. Yes, I no even get ban you, I just block you direct. Idiot. So, make una no dey claim wetin no be una own. Make una no dey claim wetin no be una own. Ogwugwa. No be una own, no be una property. Make una let people wey you see dey manage. I pray make Korah still put copyright for our video. I pray. So that all of una wey you carry our video, all of una get copyright. Avun tan. How your woman area? Una dey collect person, una dey cry for people own. Una no dey gree make dem carry una. Wetin una no get, una dey claim am. Who dey do this thing? Monica dey do am. Okay, family, you don join. It's bad. Please, stop it. I know people wey dey join. I tell una say I be blogger for YouTube before. We know people. I get friends wey be bloggers. Before I do this video, I call name. They see, I dey still tell talk am. Yes. One wey Monica claim recently. That video, so lucky they never monetize that page. No, una no dey do am. No be only una go chop. People dey wey dey sokma. Dem dey like to do something. To see they get 1 cent. How much dey the page when you come make me say, no dey carry my video. I sure say you carry my video, you no use am take insult me. No problem. Carry my video. So if you use am take insult me, I no go even notify you. Na to give you strike. If I carry your video to insult you, give me strike. Yes. Yes. I know what to do. I no be doom. So now when you dey give people copyright for una another person property, God go ask una. How much be the money now? People, some people dey una dey even dey give copyright for. They be upcoming. They never even get 10,000 or 12, 5,000 followers. Una still dey claim am. Well, look here o. Well, look here. Imagine, ah, it's so annoying. It's so annoying to dey claim people property. If na your own, I no get right to come out to tell you say, see who you go claim my property o, see who you no go claim her property. No, I no get that right. No right. Wetin concern me? Na your own. Na you know who you wan give. Na you know who you no wan give. Na you know who you wan give. Na you know who you no wan give. So as far as say no be your own, she dey claim o. Sometimes if you carry video, she dey claim. You no go know. People, bloggers know. You no be she be big man wife. Like my page now. You get, if I do my own now, any video wey e comot on my page or anything, wey e carry, I carry am. Through that link, they go trace am. They'll give copyright. People say she get copyright for her page. Yes, na so e be. E no be money they take dey do am, na money. I no know whether na money, but they say I know how to do am. I know access. Go create studio where monetization dey, then I tell everything dey. I know I be don dey follow, I no fit do am finish. I be don dey follow the process. So make una no dey insult, make una no dey claim wetin no be una own. Why you claim, eh? Why you, eh? Make una no dey collect people glory. Awa jare. This also, everybody dey hustle. Strong o. If $1 na money, $1 na money. At least you go see rich people ma take buy milk for pikin. Now when you say una comfortable for husband house, wa ga so ye mi wa ma nya. Comfortable wife. We wey be single mother, we agree. Una let us suffer. Take, una only one be papa, be mama. Na only one suppose dey cry for all those things. Who dey marriage house, husband house. Na make me dey tell una o. Me, I no marry idiot o. Wey I come dey cry for $1. No, marry idiot. Name Yahoo. Una no marry idiot. Una no marry idiot. I use am do video. Una marry idiot. Na so dem dey cry, dey do everything for money. For monetization. Na marry man, una really dey comfortable for husband house. Una no dey cry. Me, I come marry now. I come still dey cry for money. If I marry, no stop me for my video. But I no dey, my husband no work. My own cut, my own cut. At least even though I no work, I dey go school. My husband go dey work. This 50, 50 cents wey dem dey give me for Facebook and YouTube. Eh? I still use am take dey buy milk, dey support my husband. Good or bad, 50 euro na money. As far as I no go do ashawo. Who dey social media better pass who dey do igbe agia? Please, make una no dey put copyright for video wey e no be una own. Why you claim me here? Una claim una own, una claim person own. If I carry anybody video, you give me copyright, yeah, we go. You give me strike, I'll use you shout. No go on agbu. Tell me if you no like am, make I drop am. 'Cause you get page, you get YouTube. You know as strike dey be. Devil people. Na Nigeria people dey do am. All those celebrities, na people wey una dey, all those blog wey una dey carry. They never kill una. Hear my gbogbo. I wan purposely talk wetin I no suppose talk for this video. I come use am do content. 'Cause all those things wey I dey talk, if I use am do content, they no monetize am. Now I wan pay you wawa. Even though they no monetize this one. Idiot. Una dey carry person own. Una no dey gree make dem dey carry una own. Una put copyright for una own. Una still put copyright for person own. Hunger people. Na hunger hungry, wa hin. Wa jare. Una wait for me. Make I drop this video here. Make I do 3 minutes video. 'Cause this one now, that one, e get some words wey I use, they no monetize am. They never monetize my live stream. Na my content they don monetize. Ozuo. Ave mo ame. Una dey copyright una own, una dey copyright another people own. Una look here o. This one no be Benin now. First small thing dem say na be Benin. Una no dey claim wetin no be una. No be only you one whole okay family. A lot of people dey do am for this Facebook. Wetin no be their own, dem dey put copyright. Una no dey put copyright for content wey no be una own. If person, even copyright even better pass strike. Some people wey dey cry, na strike dem dey give person. Strike you are normal. Una no dey give person strike. If dem carry una video, una no like the person, tell am to drop am. Watama no drop eh? Why you are strike normal? Oh, wachare o. Oh, wachare. Wachare ah. No be only una. No be one person dey do am. Many people dey do out of hatred. Abeg me I leave una. Well, I be think say okay, family get money o. Which money? Na package all of the be, all of us the package. People wey get money, dem dey show. People wey get money, dem dey see poor for this Facebook. Poor. If you go buy cash, use 5K take buy something. Dem go say, "Ee, see wetin you dey drive." Like say dem go fit count 5K to buy something. Na credit, dem take dey buy 20K o. We fit buy 1K, we go rock am because na cash. E no easy to buy something cash. E no easy to buy something for cash. Easy. You rock am well. You rock am 10K, 5K to buy something cash. You when you buy 20 something, 20K credit, dey pay monthly. Come dey cut me, you dey mad. Una look here o. Una know say I no dey easily dey poke nose for wetin no concern me. I get the copyright for my page, na make me still dey talk am. If na this page, if na this Proud Mom Gist TV, una for hear am out o. Una look here o. Awa jare ga kwaligo. Enu se wa go. Fi wa de nari anu si. And now una wan use all una frustration to also the also. More copy, call beg people, una dey carry person, you know, una put copyright for una own. Now una know only una, una dey call una self big man. Una no fit feed the poor for una, for poor to get to where una reach. Ave mo amo chesheke. Una no reach anything, all of us dey struggle. Like first tell una nobody better pass each other for this social media. Yes. No mass egbero. Hustling now una dey. Una look here o. Now I do my short video. I just come drop this 20 minutes video here o. Who wan cry put, make cry put. Now dey call una say big man, big man, una poor. Una no fit give the need. No be money the need ask for una now. Una video have a copyright jo. Have a someone. Una wait me, I do short video. Now that one dey like, make me dey like pass. Those play, play, cause stay live video. 10 hours, till 5 hours when I get children. I wan go pick my son now, 5:50, 1:15. I'll go pick my son, 1:50. Comot for, he say 12:50. I'll comot for house 12:50. I comot for house for 12:50. Reach there 1 o'clock. Come eat, I never eat. Na late breakfast now I eat. So I'll come back now, come give am food. I can't get time. The senior one will come back. I can't do own work. My own work, now I never do am. I get many own work. I can't get like to dey spend 5 hours. More na dey like and follow my page. More na dey like my content. My content star dey. More na dey give me star dey. You know me say I can't sit down. I dey busy. I be single mother. I no be married woman wey get husband wey dey support am. So I be single mother wey be say I too busy to sit down for live video dey talk rubbish. Na make me dey do short, short video, short, short video, 'cause I dey busy. I no need to ignore my children for live video. Na my free time when I, na 1 minute, I, yes, when I dey do 1 hour, 1 hour plus. My children own work. I'll carry them go sport. I'll do my own work. I'll do one or two things. I go cook. I go arrange bed. I go do this one. Na me. Na we suppose, na we need help. Una no dey help me. More una dey help me, my fellow single mother. More una dey help, more una no, more una dey help me, dey support me. E no easy for us. Now we suppose dey cry, say that they carry our video. We no dey cry. We dey give them. Please, more una no dey put copyright for more una video when I wan drop. I beg my lovers. More una share that video. Okay, no be insult. Make dem let people wey be say all those, yeah, oh, if una dey do this one, all those people wey dey Nigeria, wey dey manage, dem wan try create page. They wanna let them see they use una own, take dey grow small small. Why you are copyright in here? Oh, jare. Avo mo amo shesheke. See una later, jare. Me I go prepare, do this video. Me I go carry my son for school. Bye bye.